Como cada sábado santo, la Catedral Santa Cruz de esta ciudad de Mao realiza su tradicional fogata, donde participaron decenas de religiosos. Según la información obtenida, esta actividad se realiza antes de iniciar la vigilia pascual. La fogata fue presidida por Monseñor Sinencio Peralta, acompañado por diáconos, y la misma tuvo lugar en la parte frontal de la Catedral Santa Cruz de esta ciudad de Mao. En un reporte de Daniel Esteves para Semana Santa Universal 2011, Rosani López.